Assalamualaikum. Suka sedih rasanya kalau melihat obat-obatan seperti ini. Obat diare, batuk, pilek, paracetamol. Apalagi di setiap kemasannya tertera kalau setelah 2 bulan dibuka itu tidak bisa digunakan lagi. Nah, maka setiap pembelian obat saya selalu kasih tanggal setelah dibuka. Seperti ini juga kita cek-cek dulu mana yang masih bisa dipakai, mana yang enggak. Nah, suka saya kasih tanggal seperti ini untuk memudahkan pengecekannya nanti. Nah, ini obat-obatan yang sudah tidak bisa digunakan lagi, padahal masih banyak, mubazir. Nah, jadi Zidna itu kalau sakit saya utamakan obat-obatan yang alami dulu. Terus kalau sudah lama nggak sembuh, nah saya baru beri obat-obatan kimia. Kali ini saya mau buat parutan kencur untuk batuk dan pileknya Zidna serta untuk menghangatkan badan. Kencurnya saya menggunakan yang kira-kira seperti ini. Kemudian sudah saya kupas. Kemudian akan saya cuci bersih. Setelah itu saya akan memarutnya. Saya parut dulu ya. Kemudian saya peras, beri sedikit air, saring. Nah, saya menggunakan pipet. Nah, seperti ini. Terus saya minumkan ke Zidna. Ini ada parutan bawang merah, bisa untuk menghangatkan badan serta meringankan batuk pilek. Caranya dengan diberi campuran minyak telon, terus dibalurkan ke seluruh badan. Nah, tapi dicek kira-kira alergi atau tidak. Parutan bawang merah ini bisa juga untuk terapi uap saat batuk dan pilek dengan cara ditaruhkan di tempat yang aman tapi mudah untuk dihirup si baby. Ini essential oil merek Cesa, warna biru, jenisnya untuk batuk dan pilek. Alhamdulillah, setelah menggunakan ini batuknya Zidna berkurang, nafasnya lebih plong, pileknya lebih berkurang. Nah, cara penggunaan Cesa itu tinggal dioleskan langsung pada bagian perut, leher, dan kaki. Oh, tangan juga, Ding. Pertama dioleskan di tangan dulu ya. Penggunaan di tangan ini harus hati-hati ya, karena kalau di bagian-bagian tertentu kadang suka itu masuk ke mata, kemudian ke perut, leher, kemudian ke kaki. Kalau di kaki, di telapak sama punggung, kemudian dikasih itu kaos kaki seperti ini. Oke, terima kasih telah menonton, semoga bermanfaat ya.